Yang pertama kunci ring 19, yang kedua filler G, yang ketiga obeng plus, obeng min, dan yang terakhir kunci ring 12. Cara mengetahui top 1 atau top 4 tanpa membuka kepala silinder. Kalian bisa melihat rotor, dikarenakan rotor tidak ada, jadi kita wajib membuka atau membongkar kepala silinder untuk mengetahui top 1 atau top 4. Nah, penggunaan kunci pas 11 yaitu untuk puli crankshaft ya. Nah, agar kita tahu pada posisi top 1 atau top 4, kita harus melihat dari sini. Nah, macam sini ada colokan kan di puli crankshaftnya. Namun ini agar dipermudah mungkin ya oleh guru produksi kita, jadi udah ditandain seperti itu. Nah, kita harus lepaskan sampai ke garis 0. Nah, oke. Dan penggunaan kunci 12 adalah untuk membuka silinder head cover. Nah, kita akan buka dulu baut ininya ya. Pintar nih. Oke. Nah, ada satu lagi. Sesudah kita membuka cover head ini ya, kita akan mengetahui mengetahui di top berapanya. Dengan cara push rodnya kita goyang ini, berputar ya, berputar, dan ini ya rocker armnya ungger-unggeran atau bergoyang. Oke. Ini diinikan top 1 kalau ini, dan kalau bergoyang gini tandanya lagi free, dan kalau yang diam gini sedang bekerja. Setelah kita mengetahui pada posisi top 1, nah, kita di sini akan mengubah menjadi posisi top 4. Caranya yaitu kita menggunakan kunci pas 19. Nah, kita putar ke arah jarum jam sebanyak 360 derajat. Nah, ini ada titik putih, kita paskan sampai ke garis 0. Nah, ini sudah pas sampai ke garis 0 ya, yang titik putih ini atau coakan. Sekarang kita cek apakah yang ini masih berputar atau tidak. Nah, yang ini sudah tidak berputar ya, berarti ini sedang bekerja. Ini yaitu silinder katup X silinder 1, ini katup in silinder 1, ini katup in silinder 2, ini. Nah, ini katup X silinder 2 nih berputar push rodnya, dan rocker armnya juga ikut berputar atau ikut bergoyang. Nah, katup X silinder 3 ini push rodnya tidak berputar, dan katup silinder in silinder 3 push rodnya berputar, dan rocker armnya juga ikut bergoyang. Nah, terus katup in silinder 4 push rodnya berputar, dan katup X silinder 4 juga push rodnya ikut berputar. Oke, berarti ini sudah keadaan posisi top 4. Sekarang cara penyetelan katup. Di sini kita pakai obeng plus karena ini udah pada hilang ya. Untuk katup X kita pakai yang ukuran 30 mm ya. Dan ukuran 30 mm. Di sini kita setel sampai si pilotnya ini nggak ngelos, ngepas, tapi masih bisa keluar. Yang itu penting dulu, yang si murnya lari. Nah, seset. Nah, ini masih belum setel, ini masih bisa longgar. Sekali lagi. Nah, sip. Nah, itulah dari contoh presentasi dari kami tentang cara penyetelan katup. Oke teman-teman, penyetelan katup telah selesai. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.